Wel, o'n i wedi paratoi ni na, ar nes i rhywbeth tebyg sawl wythyn yn ôl pan ysdi o Daniel Owen, felly o'n i gwybod sŵt deimlad oedd e, a bod chi'n dechrau cyrnu a wedyn i chi'n cyfarwyddo rhywsit yn gwirthiol, te, ynddo fi, er i fod yn brofiad iddo'n anarferol, te, ynddo fi. Ond mae mor afriol, mae pobl eraill wedi gweud hyn, ynddo fi, chi'n diw ddim fel se chi eich hunan yn cael y brofiad, mae rhywun arall chi'n edrych arnoch chi eich hun, ynddo fi, yn mynd trwy hyn, ynddo fi, yn derbyn beth bynnag sy'n dod. So, nwch chi'n bach i ni am y gwaith, felly, mae'n... mae syna'n rhyw thema sy'n edrych trwy ddefond. Ie, wel, o'n i wedi cael gafel ar y ddelwedd yma, wel, ymhlith ddelwedd eraill, o'r crwts yma, wel, pan oedd e'n babi, ynddo mae wedi bod yn hynod sensitif. O ran i gliwe ac yn clywed popeth ynddo fe hyn o'i pan oedd yn y groth yn clywed pethau ac yn gyfidio amdani yn ote ynddo fe felly mae'r gallu yna ganddo fe pina yw e'n ei beidio ni pina oedd e'n ei beidio sy'n beth arall ynddo fe ond mae wedi argoeddi hi ynddo fe ond dwi'n eisiau gweud gormod achos mae'r rhaid i bobl ddallen yn ofel ond wrth bod yn mynd yn hun mae'r sensitifrwydd yma yn parhau cynnyddu a gwyd y gwir ynddo fe a mae'n dechrau clywed pob math o beth eraill ynddo fe brawychus ynddo fe a mae dyna'r llunin sy'n delweddol sy'n mynd trwy'r nofel i gyd ynddo fe gor sensitifrwydd cliw Thomas a mae hynny am rhesymau hollol ddilys sef ymddygiad i dad wedi ddim mwy am hynny eto mae'r rhaid i chi ddallen yn ofel i ddeall beth yw ystyr hynny. Ar feirniadaeth hefyd, oedd yna dipyn o drafod yn fyrna, oedd y beirniad yn dweud bod safon y gystadleuaeth yn uchel a bod chi, bod yna dri cystadleuaeth oedd yn agos o'r brig, ond mae rhaid bod chi'n teimlo'n falch iawn bod o wedi cyrraedd yna. Wel, ond o'n i'n falch i liwyd bod y tri oedd ar y brig yn rhai oedd yn swnnw'n eitha mentris hefyd, mae'n dod yn fater o chwaith wedyn. Mae'n fwy jyst mesu ar pwy mor daclus oedd y plotio neu'r cymeriadu yn y blaen. Mae'n elfen y gwreiddiol yn hwb un o'n un o'n dyna sy'n arbennig o galonogol.